Бучугурас Бычырдаан Мордьонноохоп Сахабыт сирин улуу хапсаҕайдьыттарын олохторун туһунан кэпсиир Кыйаар Мохсоҕоллоро киинэ аатырбыт спортсменнарбыт төрөөбүт улуустарыгар Үөһээ Бүлүүгэ, Бүлүү эбэ кытылыгар бүтэһик хартыыналара уһулунна. Ааспыт сыл сайыныгар Оҥхой нэһилиэгэр Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Семен Федотов 75 сааһыгар тэриллибит ыһыахха Мэйик олохтоох Владимир Федоров Бучугурас туһунан испэктээкил туруоруохха диэн этиитин сэргээн, саха норуотун үтүөлээх артыыскатыгар Зоя Багынановаҕа олох чахчыларыгар олоҕуран уус-уран киинэ устарга санаа үөскээбитэ. Бучугурас туһунан кэпсиир буоллахпытына, хайдах даҕаны Мордьонноохобу уонна Бычырдааны маннык арыттаан хаалара бу хайдах да сатаммат дии диэн санааттан бу ол Владимир Афанасьевич идеятыттан санаа үөскээбитэ. Миэхэ тус бэйэбэр киинэ буолара буоллар диэн. Баҕа санааны санаа хотор. Киинэ устуу бастакы хардыыларын былырыын күһүн балаҕан ыйыгар Түүкээн үрэҕин Мохсоҕоллоох хайатын дабайан Буучугура сүгэн таһаарбыт таһыгар тиийэн саҕалаабыттара. Мордьонноохоп төрөөбүт-үөскээбит күөлүгэр муҥха тардан, бычырдаан оттообут ходуһатыгар от үгэнин устан, аатырбыт бөҕөстөр охторугар дьиҥ буолбут хартыыналары чөлүгэр түһэрэн көрдөрөллөр. Айылҕа наһаа көмөлөһөр диэмин наһаа үөрэбин. Тоҕо диэтэххэ, бу ардах боҕо, хаар боҕо түһэ турар диэбиттэр, бүгүн хайдахтаах курдук чаҕылхай күнүй. Итини курдуктар хас даҕаны сиргэ тосхойон биэрбиттэр. Холобура, ол Хабантуйу устарбытыгар буоллаҕына, үс хатыҥҥа уһуллубут. Онно биһиэхэ күн чаҕылыйан турар, онтон мин сиэним ыйытар, хата эбээ хайдах уста сылдьаҕытый манна этиҥнээх ардах түһэ турар диир. Ону хайдах арыылаан хаалларын дьонно ким биһиэхэ олох тосхойон истэ үчүгэй күн. Сэтинньи ыйга Буучугурас аатынан бастакы республикатааҕы хапсаҕай турнир төрүттэммитэ 50 сылыгарынан Дьоһун үлэ кыйаар мохсоҕоллор диэн ааттанан сүрэхтэниэҕэ. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.